Huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Bishalgarh Rangapani amchaini kaisa nogo naitugwi manjakha drum kainwi sidi kwran. Drum kainwi bisingo tongo 35 kg sidi kwran. Patimungo TR07B1798 marini khungsa Bolero truck malkhungno kasuka Bishalgarh thanani police. Phiyaba police thangmani ter manwi kharwi thangkha nokphang drugs mafia Oinal Hussain. Phekjaknai manikhini naitugmungo ongkhorwi haino hai kaisa kaham manmari mankha Bishalgarh thanani police. Huijak koktwmani bisingtwi koktisalo Bishalgarh Rangapaniya amchaini kaisa nogo naitugwi mankha drum kainwi sidi kwran. Drum kainwi bisingo tongo 35 kg sidi kwran. Patimungo TR07B1798 marini khungsa Bolero truck malkhungno kasuka Bishalgarh thanani police. Phiyaba police thangmani ter manwi kharwi thangkha nokphang drugs mafia Oinal Hussain. Koktwmao saimankha, kokti salphungo Bishalgarh police ni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani. Rangapaniya amchaini buphang baniya khlainai Oinal Hussain ni nogo kwbangma marini sidi kwran huijak tongo hwnwi. Koktwma mankheno Bishalgarh thanani OC Himadri Sarkarni twidulmung bai Oinal Hussain ni nogo raid khlaikha police. Paithago nok bisingni hao tolao phobjak mankha drum kainwi sidi kwran. Drum kainwi bisingo tongo 35 kg sidi kwran. Abo haikheno bini nogo manjakha kwbangma bijra size khlaijak buphang. Bini nogo manmani size khlaijak buphangrokno bolong bedekni adongrokni thani yapharwi rwkha police. Abo haikheno buphang rwkamani TR07B1798 marini khungsa Bolero truck malkhungno romwi tubukha Bishalgarh thanani police. Abo haikheno buphang rwkamani TR07B1798 marini khungsa Bolero truck malkhungno romwi tubukha Bishalgarh thanani police. Phiyaba police thangmani ter manwi kharwi thangkha nokphang drugs mafia Oinal Hussain. আজকে আমরা সিক্রেট সোর্সে একটা খবর পেয়েছি, এখানে রাঙ্গাবানিয়াতে আয়নাল হোসেনের বাড়ির মধ্যে কিছু অবৈধ জিনিসপত্র আছে, গাঁজা জাতীয়। তো এসে আমরা এখানে তার বাড়িতে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড পেয়েছি গাঁজা। তো আমাদের বাকি লিগ্যাল প্রসেস চলছে। স্যার, কিরকম পরিমাণ পেয়েছেন? এটা আমরা এখনো প্রসেস করিনি, ওয়েট করিনি এখনো। আমরা ওয়েট করার পরে সমস্ত ডিটেলস দিতে পারবো। কাউকে কি আটক করা হয়েছে? না, ও আয়নাল হোসেন পালিয়ে গেছে। মামলা নেওয়া হয়েছে কারোর বিরুদ্ধে? একটা মামলা নেওয়া হবে। আর স্যার, কি? আয়নাল হোসেনের বাড়িতে কিছু কাঠ দেখতে পেলাম, এগুলো কিছু বৈধ? এগুলো আমরা ফরেস্ট ডিপার্টমেন্টকে খবর দিয়ে দেবো, ওরা লিগ্যাল প্রসেস শুরু করবে। স্যার, কি কি সিজ করা হয়েছে এখান থেকে? এখান থেকে গাঁজা সিজ করা হয়েছে এবং পালি বাটখারা এসব সিজ। Nokphang Oinal Hussain ni mungwi NDPS Act kerongo FIR naharmani yagulo bono romnani bagwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang.